Kole pē ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻa e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Fakahoko fatongia ʻi he konga hono ua ʻa e ʻaho fakahisitōlia ki he kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga, ka ko e hāʻelea ʻe he Hau ʻo e fonua, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. Ko e Tama Pilinisi hoko ki he Taloni, ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Ko e fakakoloa lahi, koeʻuhi ko e ngāue lahi mo kāfakafa kuo feia, holo foʻou, ko e holo fakatahaʻanga ʻo e Siasi, ʻa ia ko e holo Molaea. ʻI he Kolisi ʻAnasitasisi ʻi Matatoa. Ko e konga hono ua ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku ʻamanaki ke kamata ʻi ha tūʻuta ʻa e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio. Kuo meʻa foki heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku tau felongoaki fiefia ai mo e kāinga Tonga kotoa pē. Ko e fuka fakatuʻi ʻa e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ʻi he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi Matatoa ʻi he Kolisi ʻAnasitasisi. ʻI ai foki pea mo e ngaahi fale nofoʻanga ki he kau faiako mo e kau ngāue ʻa e Siasi he akoʻanga naʻe tāpuekina, pea fai hono fakaʻilongaʻi he ngaahi polokalama ʻaneafi na. Ko e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, tūʻuta mai ki he kātoanga konga hono ua, ki he ʻafioʻanga, ʻamanaki kamata ʻa e polokalama ni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻAfio, ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio ko e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala mo hona fale. Fakatapu kia Lord Maʻafu mo houʻeiki e fonua. Kau ʻAtoa, kole fakamolemole atu. Fakataumuʻa hoʻo pangai, kae hoko atu ʻa e kātoanga hono konga ua, ʻa ia ko e huufi ʻo e holo Molaea ʻaki haʻatau lotu. Mālō. 543 e himi, ko Mita Loloa. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. 543 Mita Loloa. Tau kamata hiva pea mo e lotu ki hotau ʻOtua. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. Veesi fakaʻosi. ʻO ka maʻu ʻe ʻEiki e ʻofa ʻoku tuku ni, pea ke tāpuakiʻi ke maʻu ʻa e mālohi. Ke tau lotu. Let us pray. ʻE ʻOtua Māfimafi lahi mo taʻengata, ʻOtua taʻetupu, ka ko ʻemau Tamai fungani fai manavaʻofa maʻu ai pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakafuofua e langi mo e fonua talu mei muʻa pea ʻe aʻu ʻo lauikuonga. Ko koe naʻa ke tala ki hoʻo tamaioʻeiki ko Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko hoku huafa, ko Koau, ko au ai pē. Ko e ʻOtua koe ʻo e ʻaneafi, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻaho ni, ko e ʻOtua ai pē koe ʻo e kahaʻu. ʻI he ʻaneafi naʻa ke takaua mo hoʻo tamaioʻeiki ka ko e ʻuluaki fā. ʻE ngalo ʻafē, pea ʻe ngalo fēfē. ʻA e ʻaho 20 Nōvema, 1839. Naʻe momoi ai ʻe he ʻuluaki fā ʻa Tonga ki he ʻAfiona, ke ʻa e ʻAfiona ʻa Tonga, ko ia homau tofiʻa. Ko koe ai pē ʻa e ʻOtua ʻo e lolotonga. Ko koe ia ʻoku mo takaua pea mo Tupou Ono ʻi he lolotonga. Fakafetaʻi homau laumālie, ko e ʻOtua koe naʻa mo toe fai kovinānite pea mo e onoʻi kuonga ʻi he tuku fonua naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā. Ko koe ai pē ʻa e ʻOtua ʻo e kahaʻu na, pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, ʻa ē ʻoku tuʻu ai ʻemau fakatuʻamelie ki ha Tonga ʻe melie, ki ha Tonga lelei, ʻoku tuʻu ia ʻene falala ʻi he ʻAfiona. ʻOku meʻite, ka ko ha meʻite ʻa e loto ʻo kātoa ki Kilikali. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā ʻa e kau talāsiti lahi, kau faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua, pea mei he funga fonua ki tokelau mamaʻo, mei Aotearoa ki he konitinēniti, ki Vaihi kae ʻumaʻā ʻa ʻIkale. Fonu, ka ko ha fonu homau loto he fiefia ʻi he fai meʻaola kuo fai ʻe heʻemau Tamai ʻofa. Kuo hāʻelea ʻe Tupou ʻa e pangai ʻo kātoa ʻi he fakahoʻatā ko eni. Koeʻuhi ko e ngāue mahuʻinga kuo fai hono fakaikuna. Mau manatu ki he folofola ki Selusalema naʻe lala, pea hāʻelea ʻe he tuʻi ko Tēvita, pea langa ai ʻe hono ʻalo ko Solomone ʻa e temipale ʻe ʻafio ai ho fofonga, pea ui ai ho huafa, ko e fale ia ʻo e ngaahi fale. Talu ai mo e matafi atu ʻa e likoliko ʻo Selusalema, kae hoko ko e fakaholosioʻanga. ʻOku pehē ʻemau viki he ʻaho ko eni. Kuo hā e lea ʻe Tupou Ono ʻa e kiʻi ʻapi masiva ko eni. Mei he taʻu kuo ʻalu, Kolisi ʻAnasitasisi ko e Fale Maama. Taʻu ko eni, pea mo e fale hūfanga ko eni, ko Mōlaea. Ko fē ha loto ʻe taʻeviki pea toʻoa? Mālō e fakakoloa ʻa langi. Matangāue ʻa e kau vaivai. Ke lā ko e fielelei pē ʻa ʻena ʻafifio. Tama Pilinisi Kalauni, Sinaitakala, Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻE ngalo ʻafē e tō folofola naʻa mau fanongoa, ʻa e tukufakaholo ʻa e tama ko ʻUlukālala. Fakafetaʻi e maʻu koloa ʻa e ʻAfiona. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e houʻeiki. Kau fakaafe, fakalāngilangi mei tuʻapuleʻanga. Kae ʻumaʻā e fakataha ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku vale homau ngutu ke fakamatala ʻa ʻemau toʻotoʻoa, mo ʻemau fiefia, mo ʻemau talanoa hua, mo ʻemau kakata. Ka ko e kelesi pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai kuo ikuna e ngāue lahi ʻo e ʻaho, hono hāʻelea mo hono huufi ʻe he tama Tupou Ono ʻa e Fale Maama ko Mōlaea. Ko ʻemau ʻi he pangai ni ʻoku mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa taumafa ē hoʻo lotu. Kuo hapai ʻe he kāinga. Ko e mahuʻinga e ʻaho mo ʻenau fiefia, neongo ko e kakava e masiva, ko e māʻa e ongosia. Ka kuo luva ke langilangiʻia ai pē ʻa e huafa tapu hā ʻo e ʻAfiona. Ka taumafa ai ʻa ʻena ʻafifio, Pilinisi Kalauni, Sinaitakala, ʻe ʻilo ai mo e houʻeiki, pea mau lave ai. Fai mai hano tāpuaki mei loto langi na. Mau ʻai ha ivi mo ha mālohi. Lava ai homau ngaahi fatongia ʻoku kei toe ʻi taimi. ʻIa Kalaisi pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu kamata ia, ʻa ia ʻoku hapai hake ʻi he laumālie ʻo e fakafetaʻi pea mo e fiefia. Hiki ai ʻa e feitaumafa, pea ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku aʻutaki lelei atu. Ko e Faifekau Siaosi Pakola Tupoulahi, pea mo e talitali. ʻA ia ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono, ʻoku mokoi hono finangalo, hāʻele mai, koeʻuhi ko e houʻeiki fakaafe, pea ʻumaʻā foki ʻa e vakai, ko e ʻaho fakakoloa he hisitōlia ʻo e fonua, ki he makamaile ʻo e holo foʻou ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi. ʻA ia ʻoku mokoi hono finangalo, pea fai ʻa e fefolofolai ʻi he houa ko eni. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Sinaitakala mo hona fale. Fakatapu atu ki he houʻeiki ʻo e fonua ʻoku nau meʻa heni. Fakatapu atu kau ʻAtoa. ʻOatu e fakatapu ki he kau minisitā, kau fakafofonga e kakai ʻoku mou meʻa heni he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kau taki lotu kotoa pē, Semisi Fonua, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau lōnuku he pangai ni. Kau ʻAtoa, tuku mai muʻa hoku faingamālie ke fai atu ai siʻi fatongia ni. ʻAho eni ʻe fakakoloa. Ko e ʻaho ʻe fiefia, he ko e ʻaho fungani. ʻOku fiefia loto, pea ʻoku masiva lea ʻa e siʻi kāinga masiva ni ke fakafōtunga atu ʻaki ʻa ʻemau fiefia mo ʻemau haka he langi kuo tau, ke mau talitali lelei ʻa Hoʻo ʻAfio ki he houa fakakoloa ko eni. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē ʻo fai atu ai e fatongia ni, he kuo ʻafio ʻa e Hau ʻo e fonua. Fakafetaʻi, Hoʻo ʻAfeitaulalo, ka ke hāʻelea, ʻuhuʻufi ʻa e kiʻi foʻi piliki kuo fokotuʻu he kāinga lotu masiva ni. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni, tatau mo e hā ʻemau fiefia. Ko ʻemau lea pē ʻamautolu, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō atu ki he feituʻu na. Tama Tupoutoʻa ʻUlukālala, fakafetaʻi pea fakamālō homau loto. Mālō hoʻo meʻa mai pea mālō hoʻo tokoni ki he kāinga masiva ni. Kuo mau fiefia ke talitali lelei ʻa e feituʻu na ki he ʻaho kātoanga ni. Fakakoloa e ʻaho ni. Mālō kuo meʻa mai mo siʻi kau taki lotu ʻo tau kaungā ʻinasi ʻi he kātoanga fakakoloa ni. Distinguished guests, ladies and gentlemen. Ko e siasi ko eni, naʻe ʻiloa pē ia ko e siasi ʻo ʻAhoʻeitu. Pea ko e kaveinga naʻe nofo ʻaki ʻe mātuʻa ʻaneafi, ko e lotu hūfia ʻa e feituʻu na, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi kaveinga ʻa e siasi ʻi he kahaʻu. Naʻe tou mo liliu e toʻu tangata ia ki he toʻu tangata, ka naʻa mau puke maʻu pē ʻa e kaveinga. Ko e ʻaho ni ʻe Hoʻo ʻAfio, kuo fakatulou atu. Tatau mo e hā ʻemau fiefia. Ko e misi ʻo e ʻaneafi, kuo fakahāsino ia he ʻaho ni. Pea ko ʻemau fehuʻi, ko e hā e meʻa kuo toki hoko ai e ngaahi meʻa maʻongoʻonga ko eni he kāinga lotu ʻi ho taimi mo ho kuonga? Ko homau fakakoloa ia. Moʻoni ʻoku ʻikai lea ia e mātuʻa he siasi ko eni. Tau tali pē ki ha ʻaho ʻe taloni ai ʻetau tamasiʻi. Moʻoni e sio, pea moʻoni siʻenau lau. Ka ko ʻeku manatu ki he ʻaho ʻaneafi, fēfē siʻi mātuʻa mo e kole naʻe fai ʻa e feituʻu na ke ke taumuʻa he kiʻi siasi masiva ni. Ko e ʻaho ni ʻe Hoʻo ʻAfio, kuo ke ʻafio he taloni. Tatau mo e hā ʻemau fiefia. Moʻoni e kole naʻe fai ʻe Solomone, ʻOtua, foaki mai muʻa e loto poto koeʻuhi ko ho kakai. Pea toki hanga he ʻOtua fakakoloa ʻa Solomone hangē ko ʻene kole. Toe tānaki atu he ʻOtua e koloa, tānaki atu he ʻOtua e ongoongo, mo e ngaahi nāunau kehe ʻo fakakoloa ʻaki ʻa Solomone. ʻO hulu atu ʻa e fakakoloa he ʻOtua ʻa Solomone he meʻa naʻa ne kole. Ko e ʻaho ni, kuo malingi e fahui, kuo malingi ʻa e fangu ia mei Falelahi. Pea kuo fālute e fanga tapu ia e Siasi ʻo Tonga. Pea tuku pē muʻa ke u laukau ʻaki he ko hoku ʻofaʻanga, ko ʻeku mataʻikoloa. He ʻoku ou lau pē ia ʻe au, ko Hoʻo ʻAfio e Siasi ʻo Tonga. Tupoutoʻa ʻUlukālala e Siasi ʻo Tonga. Tāufaʻāhau Manumataongo ʻa e Siasi ʻo Tonga. Kuo mahulu atu hoku fakakoloa he siʻi meʻa naʻa ku kole. Pea hangehangē ʻoku sai ʻa e siʻi lotu, siʻo kāingalotu masiva. He kuo hulu atu homau fakakoloa ʻi he onoʻi kuonga. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, touliki mai ʻa ʻene tāpuaki mo ʻene monū ki he feituʻu na ko e kahaʻu. Pea ʻofa ke monū monitoni ʻa e fale ʻo Tupou. Kau ʻAtoa, mālō e maʻu faingamālie. Te u kalo au ki he ʻapi ko Kilikali, he ʻoku toe pē fatongia ke fakahoko mei ai. Ngata e fakahohaʻa tuʻa ni, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻAfiona. Ka mai. ʻE kau ʻAtoa, kuo hiki e taumafa. Pea kuo ʻilo ʻa houʻeiki. Kuo ʻi ai pē kiʻi meʻa heni kau ʻAtoa ke fakahokohoko atu koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ʻa ē ʻoku tau hanga atu ki ai. Ko ʻetau ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho ʻoku tolu pē. Ko e fakameʻite ʻo e ʻaho ni ʻoku tolu pē. Ko e fakameʻite Kolisi ʻAnasitasi, ke tali ia ke ne fakahā ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, telia naʻa ʻi ai ha fakameʻite ʻe toe teu mai ʻi mui, ko ʻetau fakameʻite ʻoku tolu pē ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ko e fakameʻite eni ʻa e tuʻunga ū ʻo e ʻaho. Kolofoʻou, Kaumā, Tofoa. Ko e tuʻunga ū ia ʻo e ʻaho, mo e fakameʻite, fakamālō atu. Laka mai eni. ʻA ia ko e ʻuluaki fakameʻite eni ko e faiva tokolahi. ʻA ia ko e fānau fefine pea mo e tauʻolunga, ʻi ai pē hono kau langituʻa. ʻI ai kinautolu mei he kautaha meʻalea Kita Papa. Hiki ʻa e feitaumafa pea fakaholo taumafa ʻa e ngaahi fakameʻite ko eni kuo tuku mai mei he kāingalotu mo e akoʻanga Kolisi ʻAnasitasi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito mo honau teunga. ʻA ia ʻoku kei pukepuke pē mo mahuʻingaʻia ʻi he tala ʻo e fonua. ʻIkai ngata ʻi he faiva, ka ko e teunga, ko e teunga faiva, teunga fakatonga, ngāueʻaki ko ia ʻa e fetaʻaki, ko e ngatu ʻuli, kae pehē foki ki he kafa. ʻI ai pea mo e tekiteki, ko e ʻaho fakafiefia eni pea taau pē ia ʻe ko e ʻaho ʻo e fakalāngilangi ki he hau ʻo e fonua. Ko e angi ē ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he faiva fakameʻite te nau fakahoko. Kei vilingia pē fuka fakatuʻi ʻi he ʻafio ʻEna ʻAfifio ʻi he kātoanga ni. Kau faifekau pule mei he ngaahi vahefonua, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni ka ʻi tuʻapuleʻanga, ʻi ai pea mo e kau faifekau fakavāhenga, ko e faifekau mo e kau sētuata fakakonifelenisi. Matangi, Motu Lemalongi, mei ʻOtu Haʻapai. Pito Malaʻe, Haʻimaʻake Fataki, ke takala. Tauʻolunga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito mo ʻenau teuteu, toe ʻi ai pē faiva hono ua, ko e fānau fefine mei he kāingalotu mo e akoʻanga, pea fakafiefia e vakai kiate kinautolu ʻi he houa ko eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau ngaahi teunga, fakaʻofoʻofa mo e fola haka. Fakamālō atu ki he fakameʻite kuo fai ʻi he tuʻunga ʻo e ʻaho. Kole atu ke maʻu pē, pea ko e taimi ia ke lea fika ʻuluaki, pea tau lea nounou pē he kuo fai pē ʻetau ngaahi taimi. Mālō ʻaupito. ʻA ia ko e faiva eni ʻoku hoko, ko e fānau fefine toko nima eni. Fakaʻofoʻofa mo ʻenau teunga, toe kehe ange ngāueʻaki ʻo e louʻakau. ʻA ia ko e laʻikie, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ko eni ki he fiefia ʻo e ʻaho. ʻAfio ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻa e fakaholo taumafa kuo fakahoko mei he kāingalotu ʻo e Siasi, pehē ki he Kolisi ko ʻAnasitasisi. Ko e fakameʻite, kuo fakameʻite pē tolu, ʻa ia ko e ua eni, ʻi ai pea mo e lea ʻe ua ʻi he houa ko eni. Ko e faifekau ko Tīmote Tautoaʻa, ko e faifekau pule mei he vāhenga Melipoane, mei Vahefonua ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai pea mo e lea hono ua, ko e talāsiti lahi ko Taukolomahe, pea mo e fakafofonga mei he akoʻanga ʻo e Siasi. Mālō e faiva pea mālō e fakaholo taumafa. Ko e fānau ia ʻo e siasi. Fiefia maʻu ai pē ke hapai ʻa e fatongia, hangē ko e ʻaho fakahisitōlia ko eni. Toe fai fakamite ʻaho, na kava. Ko ʻetau lea ʻuluaki ʻaho ni, ʻe fakamolemole atu, kole mai ʻa Taimi Folau, ʻe lava mai ʻo fai e lea ko eni ko e vaʻa taimi ko eni, ʻe Taimi Folau, ʻo taimi eni. Mālō ʻaupito. Tapu ki he Taukakapa Fau. Kau ʻAtoa, naʻe ʻi ai e faʻu ʻa e kui ʻa e tamaiki Falehau, ʻa Tupou Ua. Naʻe ʻikai ko ha tangata malanga ia. Ka ko ʻene ʻū malanga ko e ʻanitema kātoa. Pea naʻa ne faʻu ʻa e foʻi ʻanitema ko e Sikaiona. Pea fiu fifili kau punake ʻaho ko ē. Ko e hā e Sikaiona? Pea ko hono Tonganise ko e Sikaina. Pea ko e lea ko ē ʻene fakapunake, ko e ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ko ʻetau ikuna, ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua naʻe ʻeiki vaka. Ko ʻetau aʻusia e ʻaho ni, ko e ʻOtua pē. Tapu ki he Sikaiona. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Sinaitakala, mo e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu ki he Faʻa ʻo Maʻananga, kau ʻAtoa pea mo e momou tataʻo ʻa e fua ʻeiki mo e kava e fonua, ke malu e Hau. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ka ko e Puleako Mālōlō ʻo e Kolisi Tonga. Tapu ki he Sekelitali Lahi. Tapu ki he Kōmiti Konifelenisi Kakato ʻa e Siasi ʻo Tonga. Sola pea mo ha vūlangi, kae ʻumaʻā hotau ngaahi kaumeʻa mo e ngaahi fonua muli. Ngata hē ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kiʻi miniti pē ia ʻe ua kau ʻAtoa. Ne mau nofo pē he funga mana moʻui, fai e langa ako. Pea mo e ʻEpalahame ʻo Tonga, ko e ʻuluaki fā, tali e lotu pea mo e ako. Fai e langa ako. Pea mau fakakaukau mai ki he ʻaho ni, te mau lele mai. Ko e kiʻi tekiteki pē. Tokoni ki he langa ako ʻoku fai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Kau ʻAtoa, toki fai haʻo tuʻutuʻuni. Ko e kiʻi paʻanga ʻe 10,000, ke tokoni ki he langa ako ʻoku fai. Leveleva hē, kau tatau atu. ʻA ia ko Taimi Folau e Hau, pea mo e kautaha ko Tutuku ʻa e Funga Mana Moʻui ʻa e Kolisi Tonga. Pea tangane pē ia he ko e laione ʻa e fakahoko ʻo e fatongia mo e tekelangi ʻoku fai, pea mo e Fale Maama Tuʻuloa mei he kamataʻanga, ko e ongo afo ia ʻo e lotu mo e ako. Lea pē ko e Kātoanga ko eni ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taukakapa. Neongo ʻa ʻene kilukilua, kae fakafetaʻi ko hotau ʻImanuela ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Laʻā ʻo e Ono ʻi Kuonga. Ka ko e tuʻi totonu ʻo Tonga, ko e Hau ʻo e fonua. Fakatapu ki he māhina kātoa ʻo Haʻavea, ʻoku ne huhulu ʻi he langi tafitonga mo hono pupunga sotiaka. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato ʻo Pangai Kauʻatoa, kae ʻatā ke u talangofua ki he polokalama ʻo e ʻaho kātoanga mamalu ni. He ʻoku ʻEikisia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, hono tuhani mai ʻo kakato e ʻamanaki ʻa e kau vaivai. Pea mālō ʻoku teʻeki motu ʻa e tuamea ʻa e tafaʻanga ʻo e Siasi ʻo Tonga. Kauʻatoa, ʻoku ke meaʻi, ko e akoʻanga Kolisi ʻAnasitasisi ko e lava ʻaki pē eni hono taʻu taha mālō, lolotonga fonongaʻia hono taʻu ua mālō. ʻOku mau kei pēpē pē. ʻOku mau kei valevale fuʻu. ʻAi ai ko e fānau ako ʻoku hū mai ki he kolisi ni, ʻoku nau hū mai he ngaahi tuʻunga mafai kehekehe, ʻo aʻu pē ki he tokolahi ʻa e akoʻanga. ʻEke atu pē naʻa nau ako. Fē akoʻanga naʻa nau ako ai? Kauʻatoa, ko e tali, akoʻanga ko ʻapi. Taʻu ʻeni ʻe fiha ʻo ako ai? Taʻu ʻeni ʻe ua e niʻihi, pea aʻu ʻo tolu e niʻihi. ʻI he ʻuhinga ko ia, Kauʻatoa, ē, ko e hau kimautolu he tangi fakafiufiu. Ke meaʻi pē ʻe koe, Kauʻatoa, e natula e pēpē ko ʻAnasitasisi, ʻa ʻene holi. Ko e meʻa lelei kotoa pē ko ʻene meʻa. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke ne lava laukonga, ke ne lava ʻo tohi, ke ne lava ʻo fai fika mo lomi komipiuta. Ko hono ʻuhinga ʻoku taumuʻa ai ʻa e taumuʻa mo e muʻavaka ʻo e Siasi ʻo Tonga pea mo e Siasi ʻo Tonga, hono tauhi mo fuofuaʻi kimautolu. ʻOku mau holi pē ke ʻau ʻo mau tangi, pehē mai ke ʻi ai hamau fale fakatekinikale, ha loki saienisi, ha loki komipiuta. Kae fēfē hamau meʻalele mo homau malaʻe sipoti? Tuku ai pē ke mau tangiloa mo kovaha, hūfanga he fakatapu, ki he taʻeʻiloa. Heiʻilo naʻa toe ʻi ai ha Samalitani ʻe afe mo haʻane ʻofa, ka mau toki nonga. Naʻa ʻoku moʻoni e punake ko e fanongo e fanongo he kole ʻoku fai ki he konifelenisi kakato hono 96 ʻo e Siasi ʻo Tonga mo hono ngaahi vahefonua kotoa. Kātaki, ka mou ʻofa mai. Hā fua koā hoʻo tangi ʻioʻioho, hūfanga he fakatapu? Kuo mau masiva, kuo mau hela. Tuku ā ke tangi fakafiofio ʻa ʻAnasitasisi. ʻAnasitasisi, nonga, naʻa. Ka ke tuʻu ʻo tue mo vavava, pea teki faiva. He kuo mai mo ha hufi ʻe Tupou mo fakahuafa hotau fakaholosioʻanga, pea mo hono tala ki heʻetau moʻui mo ʻetau akoʻaki. Fakaʻosi pē Kauaʻatoa. Tuku ke fakafofongaʻi atu ʻa e talamonū mei he poate ako ʻa e Siasi, talēkita ako mo hono tokoni, ʻa e puleako mo e kau faiako, kau matāpule mo e fānau ako hono kotoa. ʻOfa ke monū moni tonu. ʻAi pē ʻa e pule hā mo e ʻofa ke tuputupuʻa. Mau fakahekeheka atu ʻa e talamonū ko eni ʻe 495 ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻE ʻOtua Māfimafi, Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi, ke ke ʻaloʻofa mai ki he kole ʻoku fai. Maluʻi mei langi ʻa e Tuʻi ʻo Tonga ni, pea fakamonūʻiaʻi ʻa e Tuʻi ʻo ʻene fonua. Ne pani mei ʻolunga. Foaki ʻa e poto ki he Tuʻi mo e Fale ʻAlo, he kuo ke pani ke nau fai ho finangalo. ʻOfa ke tau maʻu ha Kilisimasi maʻu he monūʻia mo e taʻu foʻou fonu tāpuekina. Fakamolemole Kauaʻatoa he ngutu ʻa Tamulea ʻi ho malaʻe. Fuʻu hulu pē mau fiefia. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Ko e ʻAsiti Lahi, ka ko e tūʻuta lahi ia ʻa e Kolisi ʻAnasitasi, mālō ʻaupito e koloa kuo fai. Kauaʻatoa, fakamolemole atu. Ko e kiʻi valevale eni ko ʻAnasitasi ʻoku kole mai ke haʻu muʻa fā kiʻi fakameʻite, ke fakaholo ʻaki pē taumafa ʻa e tama ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Fahili ia kole kia Tautoa ke fai e lea ko ia, mālō. Ko e tau ʻaʻalo ia ʻa e fānau ako lolotonga mei he Kolisi ʻAnasitasi, ko e taʻu pē eni ʻe taha kuo ne lākai, ka ʻoku nau fakahoko e fatongia ʻo fai fatongia poto ʻi he ngaahi kātoanga. faiva fakafiefia mo fakamāfana ke fai ai e fakameʻite ki he Hau ʻo e fonua mei he fānau ako lolotonga. Naʻe fakaʻilongaʻi foki honau taʻu taha, pea naʻa nau faiva ai pē ʻa e ngaahi kalasi, ʻa e ngaahi lēvolo hono kotoa, ka ko eni ʻoku nau faiva fakalūkufua. ʻOtua, fakamālō atu. Kuo lava e Fakameʻite Kolisi ʻAnasitasi. Ko e mole eni kia Tautoʻa, ke ʻoatu e lea ko ia, fakahili ia, ko e lea fakamālō, toki ʻoatu atu ai. Mālō ʻaupito, kātaki ʻo tokangaʻi Fakameʻite ʻa e fana. Pene tātou. Huʻi mai pale heni, na mo toe ʻo mamaʻo. Ko e toenga ko ia ʻo e polokalama. Ko e lea hono ua, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Tīmote Tautoaʻa. Ko e lea fakamālō, ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, ʻo maʻa foki ʻa e lotu tuku. Ko e kakato ia e polokalama. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Taahi Tolu ʻi ʻOtua he langi. ʻA ia ko ena ʻi lolotonga e kau poʻuli lōlō ʻa e funga fonua, pea folofola ke maama, pea maama mai, ʻo maama ai ʻa e ʻOtu Motu Angaʻofa. Fakatapu atu ki he hau toka e fonua. Siasi Tupou Ono. Pea Kuini ʻo Feinga Tonga. Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻIkai fakangalo e Pilinisi Kalauni. ʻUlukālala Tupoutoʻa. Kau mai Pilinisesi Kalauni. Mo e tulutulu mafua Haʻamoheofo. Fakatapu ki he Pilinisesi Pule, Sālote Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā kau fakaafe fakalangilangi kotoa, kotoa pē ʻoku tau ʻi he ʻapi ko Matatoa ke fakahoungaʻi e ʻaho naʻe fokotuʻu ʻe he tangata kae tōfaki ʻetau kakau ʻi māmani ko e potu ʻe ʻikai. Fakahoko ko ʻene fakahoko ʻamanaki, pea ʻoku tau fiefia ai. Fakapoto atu, fakatapu atu, kau minisitā, minisitā ʻo e ako, maʻa e fonua. He ʻikai ngalo e fakaʻolunga Tonga, Palesiteni, Siasi Tonga Tauʻatāina. Mo kimoutolu, mou lotu fehūfekinaʻaki ke kei Tonga pea Tonga. Kau ʻAtoa, tuku pē muʻa ke u fai ha kiʻi fakamālō. ʻOku toʻoa homau loto he faiva ola. Pea ʻoku aʻu e sika ʻo aʻu pea tau. Pea tau malingi mei Falalahi. Ka mau kuku pē homau mafu. Ka maʻu homau kava. Talanoa e ʻapi ko ʻAnasitasisi ko ʻapiako. Fefakafolauʻaki e ongoongolelei mo hono kosipeli. Tauhi ke malu ai pea malu e meʻa kotoa pē. He ko e folofola moʻui. Talanoa ia mo Laia, Seuke. Fokotuʻu ke feilaulauʻanga. ʻA ē naʻe tali he ʻuluaki fā. Kae fakapapauʻi e sila moto fonua. Ko e ʻOtua mo Tonga. Ko ia pē ʻa e tofiʻa. Ka hē mātuʻa ʻo ʻalu ʻo nofo he lalo ʻofa. Ngona e lotu ʻa e mātuʻa he taimi ko ia. ʻI mautolu eni ko e fānau. Ka ko e fānau naʻe nofo lalo ʻakau. 29. Fakapuha e maama ʻi Pangai. Ko Sīsū ko e maama. Ko e laʻā hoku laumālie. Ko e kaveinga ia. Nofo fakataha ia mo e kaveinga fisifisi muʻa naʻa tau toki fakamanatua. ʻA e tuku fonua ʻi Pouono. Ko e kakala ia fungavaka Siasi ʻo Tonga. Naʻe ngaohi pē Siasi ni ke nau tali houʻeiki. Ko honau hingoa ia, ko e Siasi Tonga Houʻeiki. Pea naʻe namoaʻi pē kau faifekau. Manatu ʻa Falelahi. ʻAi ke ʻaonga pea ʻai ke fotu hono anga. Naʻe hopo e laʻā, uike ko Situʻa. Mo fakamoʻui hono kapakau kiate kinautolu ʻoku manavahē kia Sihova. Ko e ʻaho ni kuo talaki ʻo tala, tohi kakai, foki ki Petelihema. Ka ko e ʻaho ni, tala mai ko Molaea ia, ko e fokotuʻu e ʻEsi Feilaulau. Ke fetakinima mo e ʻuluaki fā, he ʻikai te u toe tauhi ha ʻotua kehe. Ko koe pē Sihova. Ho tapuhā mo e tamakulea. Fakaofo ho ngeia mo langilangi. He ngāue ʻoku fai he fonua Tupou mo Houʻeiki. Pea ʻoku mau taʻimālie ai. Kau ʻAtoa, fonu homau loto he fiefia. Talu mei 29, mo hono keli e matavai ko eni. Naʻe fai tangi pē ʻenau fakaheka. mo e ʻamanaki lelei. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe fiefia. Ko e ʻaho ni, kuo utu, kuo tauvai. Fiefia. Koeʻuhi ko e hā? Tokangaekina mai mei Fale Lahi e lotu ʻa e kau vaivai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, lotomatolu ʻene tāpuaki mo ʻene ʻaloʻofa. Liliu mai e pulupulu tāpuhā, fakapulupulu ʻaki e feituʻu na. Lolo ai te ʻo tākai ʻaki e feituʻu na, ke tuku fakaholo ʻa Tupou hono kuonga mo e taimi. Fakamanatu atu, ko hēvani ko hotau ʻapi ia. Tali e ʻEiki ke moʻui, ka tau ʻinasi he moʻui taʻengata. Leveleva e malanga. Mālō atu, ko e kau pule ʻo Meliponi, mālō ʻaupito ʻElia. Kātoa fakamolemole atu ē, kole ke tau lea fakamālō, kau ʻatoa ke tau lea fakamālō ko eni, ka hili e lea fakamālō, pea hoko mai pē pea mo ʻetau lotu tuku, faifekau pule ʻo Haʻapai Hahake. Mālō ʻaupito. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Sinaitakala. Pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi naʻa ne fai e fakameʻite ʻo e ʻaho, Hungani Mataʻikoloa, kia Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Mālō muʻa ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he Haʻelea ʻo e Kolisi ʻAnasitasi. Pea toʻo homau koloa mo fakahuafa ʻa e holo ko eni ko Molaea. Mo toe ʻomi homau tāpuaki ki he ʻuhinga pea mo e koloa kuo fakahuafa ʻaki ʻa e holo ni. Tuku muʻa ke mau puke nima, mau fū pea mo e fakafetaʻi. Pukepuke ʻa fufula ke tauhi, he ko e fale maama ki he Tonga kotoa pea mo ho puleʻanga, ʻa e toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Mālō muʻa ʻa e ʻomi loto tō, ʻafeitaulalo kae ʻomi ho tofiʻa ke fai ʻaki e fakakoloa ʻa e siasi ʻo e tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ke fai homau lelei taha ke fakakakato, fakatatau ki he langi mamaʻo kuo fai ʻe Tupou ʻUluaki kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kuonga, ʻio, ʻa e onoʻi kuonga, tāʻimālie ai ʻa e ʻOtu Tonga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, tuku pē muʻa ke u kole pea u hūfanga atu, kau ʻatoa he tala kuo ʻaofaki, tala kakato e fonua mo e lotu, ka fakahoko atu pē ʻa e kiʻi lea fakamālō ko eni, kae ʻuluaki fai ʻaki ha kiʻi ongoongo pē ʻe Hoʻo ʻAfio ki he holo ko eni kuo tau hanga ʻo fai hono huufi. ʻE kiʻi nounou pē, ko e kole pē ke ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakamatala ko eni. Ko e holo ni, ne fakapaʻanga pē ia ʻe he kāingalotu ʻo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea mei Niua, kae ʻumaʻā e fatafata māfana, fanga ʻi he siʻi, Funga Fonua pea mo Tonga ʻEiki, pea mo e ngaahi siasi kotoa he ngaahi vahefonua ʻo Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea pehē ki ʻAmelika. Ko ʻenau umouma taha pē. Mālō e lotu. Mālō e ʻomi hoʻo maʻu. Kuo tau mātā ai ʻa e fakaikuna ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kotoa ʻo e fakamole ko ē ki he holo. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 6.7 miliona. Ko e lukuluku kotoa pē ʻa e kāingalotu. ʻOku ou fakamālō atu Tupou Ono, kae ʻumaʻā hoʻo puleʻanga. Naʻa mou meʻaʻofa mai 3 kilu ki he langa ʻo e holo. Ko e ʻuhinga ke hoko ko ha fale hūfanga. Ka tō mai ha fakatamaki fakaenatula, pea ʻoku mau tali lelei ke hoko ʻa Molaʻea. ʻOku ʻikai ko e hūfanga fakalaumālie, ka ʻi he fakaʻatamai, pea pehē ki he fakasino, tapa kotoa ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai foki mo e ngaahi fakamālō pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Pehē ki he Kolisi Tonga, mālō hoʻo ʻofa. Lave mai ʻo kāfataha pea mo e kiʻi pēpē ko eni ʻoku kei ako totolo, pea ko e koto tāpuaki. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi fāmili, tuku pē muʻa ke fakakakato. ʻOku ʻi ai heni pea mo e fāmili. Ko e kiʻi kautaha pē ʻa e fineʻeiki he Siasi ʻo Tonga ʻoku nofo ʻAositelēlia. Pea ko e kiʻi kautaha ko e Nena Cafe Catering Limited. ʻOku nau, ko e meʻaʻofa mai ke nau fakanaunau ʻa e loki komipiuta ʻo e kolisi. Ko e fakamanatu ʻo e tuongaʻane kuo ne tō tau, ka ko e fuofua tiuta lahi ia ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi, ko Iketau Havili. Fakamālō atu. ʻOatu heni pea mo e fakamālō ki he fāmili ʻo e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō, ko Sioeli Siʻulua. Ko e fāmili ko eni ʻoku nau totongi ʻa e ako ʻa e fānau ako kotoa naʻa nau hū mai ʻo kamata e ako he Form 3. Pea kuo nau toe hoko atu he taʻu ni ki he Form 4. Ka te nau hoko atu he taʻu kahaʻu ke nau hiki hake ʻo Form 5. Ko ʻenau fakakaukau, ko e toʻu ako ko ē, kiʻi toʻu ko ē naʻa nau kamata Kolisi ʻAnasitasisi, te nau totongi pē, kae leva kuo ʻosi ʻenau ako. Ko e tāpuaki. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, fakamālō atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Fakaʻuʻaʻu mai hoʻomou ʻofa. ʻIkai lava ia ke mau kātoi ha fakamālō. Tapa kotoa, aʻu ki he ʻaho ni, kei aʻu mai pē ngaahi ʻofa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he kau fakafofonga pea mei muli. Pea pehē ki he ngaahi tokoni kotoa. I would like to take this opportunity to express our most sincere thanks to all the diplomatic corps who have donated throughout the years to this school. This is our third year, and we are so privileged to have you here today. Thank you very much. Pea ʻoku ou lau ko e koto tāpuaki, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku kei lahi pea hulu atu hoʻomou ʻofa ʻamoutolu he tapa kotoa. Tama Tupou Ono, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau tautapa. ʻOfa ke taulofu e tāpuaki. Taumalingi e kelesi. Ke kei tokalingolingo e melino ʻi Tonga he ʻaho ni ʻo tuputupu. Pea pehē ki he Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā ho fale, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Sinaitakala, kotoa kotoa, tuku muʻa ke tau kau fakataha pē, Siasi ʻo Tonga, ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he houa kuo tau lavengamonū ai he ngaahi taʻu ko eni, ko e ʻofa pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fonu fiefia mo ha taʻu foʻou. Mou ʻofa atu. Ko e Faifekau Toketā Tuʻipulotu Loufitu Kātoanga. ʻAmanaki ko e lotu tuku mei he vāhenga Haʻapai Hahake, ko e Faifekau Pule, ko Faifekau Tēvita Pola. ʻE ʻOtua Māfimafi, Tamai taʻengata, ʻEiki ʻo e melino, Tuʻi ʻo e nāunau, ko koe ʻa e Fakaofo. ʻAho mo hono koloa, ʻikai lava ke fakamāʻopoʻopo. Kuo fasi e laʻā ʻo e ʻaho, ko e koloa ʻo e houa, ko e melino kuo toka. Hāʻele ʻa e tama ko Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga, Matatoa mo e ʻapiako ko ʻAnasitasi. Taʻahine Kuini ē, meʻa mai ai Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā Pilinisesi Kalauni. Siʻi kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau minisitā, Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Mālō muʻa kuo tau e langi, kakato e fiefia, kuo fakaola ʻa e holo ko Molaea. ʻOi Seuke, fai e manatu ki he ʻOtu Haʻapai. Talanoa e Molaea ko ia, naʻe ʻilonga ʻa e ngaahi tui, naʻe tūʻulutui hono kelekele. Naʻe ʻilonga ʻa e ngaahi meʻaʻanga, naʻa nau meʻa he kelekele ko ia. Ko e kamataʻanga ʻo e kiʻi fungavaka he kiʻi lalo ʻo Vava. Ko e ʻaho ni, kuo Molaea ʻa e holo mo e fale. Pea kuo tō ai homau loto, fai ha fakamālō ki he ʻAfiona ʻEiki. ʻOku puli homau ʻofaʻi, ka ko eni kuo mau mātaʻia ʻa e koloa, pea moʻoni ʻa e poto, ngataʻanga ʻoku lelei. Ko ia ʻe ʻOtua, mau fakamālō atu. ʻIkai faʻa fai ha manatu ki he kamataʻanga he ko e meʻa fakamamahi. Fakafetaʻi ko e ʻaho ko eni. Ko eni kuo fai ai ʻa e ongosia. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā hono kau pule, ʻo teu ai e meʻataumafa ʻo e ʻaho. Pea ko e taumafa ai e Tama Tuʻi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, ʻilo ai ʻa e Pilinisi Kalauni pea mo honau fale. Fakataha ni, topono e loto, he kuo maʻu e manako. ʻEiki, mau ʻilo ko e ʻaho naʻe fai hono matuaʻi ka naʻe ʻikai lava, taʻeʻoua hoʻo tokoni mai. Fakafetaʻi kuo holoaki e laʻā, langi ʻoku maʻa, kei kakato pē ʻa e fiefia, ʻikai ha meʻa lave mo ia. ʻEiki lelei, maʻu atu e ʻofa ho kakai. He ko e kato e kau masiva, kuo huhua koeʻuhi ko ho huafa. Tokoni mai, fakamāʻopoʻopo kakava kotoa kuo malingi, tānaki ʻo hilifaki, liliu ke ko ha tāpuaki. Toka mo ʻuta ki ai ʻa e fononga ke lā taha pē ki he ʻapi ko ia ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Tali ā kimautolu ʻo fakakakato e lotu mo e hū ʻoku mau feia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fasi fakafonua ia ʻi he kakato ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, pea fakatauange he naʻa tau felongoaki lelei ʻi he ngaluʻea ʻo fakahoko kakato atu ʻa e ouau ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻIkai ke ngata pē ʻi he holo maʻongoʻonga ko eni 6.7 miliona, mo e ngaahi tokoni, ʻa ia naʻe fai hono fakamālōʻia ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea taau pē ia he ko e fale ʻoku lahi kaukaua pea masani. Ko e houa ni, ko e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio mei he ʻAfioʻanga, ʻa ia ʻoku fiefia ai ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi mo e kau faifekau ʻe fai ʻa e fakataufolofola ki he Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini. ʻI he taimi tatau pē, ko e hāʻele ʻa e Tama Tuʻi ʻoku fiefia ke fai ʻa e fefolofolai mo e houʻeiki fakaafe, mahino ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho mo e kātoanga, pea mo e tokangaʻi kina kuo fai ki he Siasi ʻo Tonga. ʻA ia ko e fakakoloa lahi eni ʻa e fefolofolai pea mo e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau, lau monū mo tāpuaki, pea ʻikai ke ngata pē ʻi he kuonga ni, ko e hisitōlia pea mo e fengāueʻaki mei he taʻu ʻe 96 kuo hili ange mo e ʻamanaki ʻo e senituli ʻo e lotu ʻi he Siasi ʻo Tonga. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange naʻa tau felongoaki lelei mo e fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻo fiefia, ka ko ha fiefia kuo tau e langi ʻi he mokoi hono finangalo, ka ne hāʻele mai koeʻuhi ko e kau faifekau mo e konifelenisi ʻo e Siasi, ʻumaʻā foki ʻa e kau sētuata fakakonifelenisi. ʻOku mokoi ai hono finangalo ʻi he ʻaho ni, fai ʻa e lulululu. ʻOku mahino pē ʻa e koloaʻia ʻa e kau faifekau, tatau pē kau faifekau pule mei he ngaahi vāhenga ʻo e Siasi mei ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻAmelika, Hauaiʻi, kae ʻumaʻā foki mei Tokelau, kau fakataha ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu ko eni ko hono 96. Ko e Hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio mei he Kolisi ʻAnasitasis, Matatoa, pea mo e kātoanga ʻo e huufi ʻo e holo fakatahaʻanga Molaea. Tatau atu hē mo e fakahoko fatongia ʻa e Letiō Tonga mo e Televīsone Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e live stream ʻi he peesi Facebook ʻo e Tonga Broadcasting Live Streaming. Mei he kau fakahoko fatongia, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia. Ko Vao ʻAhilama, pehē foki kia Temesia Nēmani, ʻUsaia Skeen, ʻi ai ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e fakahoko e fatongia ko ʻAsusa Takakisu, ʻa ia ko e ʻōfisa ngāue ʻofa ʻa Siapani, fakahoko fatongia ʻi he Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Ko ʻIsileli Mafua, kae ʻumaʻā foki kia Soakai ʻAkimeta, ko au Rakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.